Қауымығығыды хүрмәтлі тамашасылар Башқұртстан 24 каналында ихлас көңілден тапшыру өдешін башлай. Барлық ижади түркемес менен хәдді мені Гүзәл Батыраевы сәлемлейім. Хәтіргідге түшіріп кетем, құтлаулар әліге бұшлай қабул етілі. Программы якшәмбі күндізгі сағат үсті эфирғасыға кеске етілі қабатлап көрәтілі. Әхәдір құтлауларға өсейік. Яҙғы сағы ғояш нұрдарын хебіп ерібізді елы нұрдары менен иркелегенде сәйібіз, өлесәйібіз, Қарт өлесәйбеді қайнәбеді Фәния Абзалғыды Нұрғалиева 85 яшілік көркем ғұмыр байрамын білділі деп башланып кете бұл хат бұлдары. Фәния Абзалғыды Әлшәй районының Бірлік ауылында тұғып өтіп, әлі күнде Ошуқ райондың Хәнияр ауылында яшаусы Гүзәл зат. Күлібіді 1939 елдің 15 апрелінде 8 бала тәрбиелеусі Майкамал менен Абзалдың ишлі ғайләхінде дүнияға ауыз сала. Әсәйбіздің сабойсаға дәшхәтлі хуғыш елдарына тура келе. Ол дүнияның әсіхінде, сүсіхінде кесірі. Көп ауырлықтар, аслық көрі өте ол. Хуғыштан хуң ирдер орынна ауыр іш ішләп яш уақыты ұуда. Шуға ғараматтан көңіл емшақлығын юғалтма яқыны бұд. Бұ еткәз Хәнияр ауылына келін болып түші. Атайыбыды Сабит Саидғали олы менен матур ғайлә ғырып еберелер. Мұхабәтлі ғайләлі 4 бала өттірелер. Қыдғанысқа көрі атайыбыз әлігі вақытта біздің арабызда yok 2004 елда вафат болды. Бұл қайғыны ауыр кесір әлі әсәйбіз біздің үшін балалары үшін яшырға көз тапты. Әлілі біздің үшін зор тірек таяны сол. Ең зор ғуанысы 9 еңенсәрі һәм 6 бүләсәхі. Ол бізді елі қарашы, яқты едімінен ихлас қаршы алып, фатихаларын беріп ұзатып қала. Әсәйбіз ұлы ерекілі кең көңілі мәрхәмәтлі кіші. Қадірлі әсәйбіз, өлесәйбіз, қарт өлесәйбіз, қайнәбіз. Яқшылықты еған изгі ерегің, сабыр құлқың, әлі хаманы бары бұдыла, қастерләп ешең үсін рәхмәтлі біз. Біздің үсін әр сақ олы енлі, мәрхәмәтлі, кішіліклі, ярдамсыл қадірлерден де қадірлігін. Келесектілі тұрмышыбыздың көркі болып, хау сәлемет, оҙын ғұмыр кесіруіңді тілейбіз. Ешеуіңден ем табып, балаларыңдың көңіл елығын тойып, бірге бәхітлі ғұмыр кесерге насып етхін. Әсәй, қадірлі біз, бұл дүнияла барлығың үсін рәхмәт. Бізді яқлап хақлап тұрған, дұғаларың үсін рәхмәт. Сау сөздерің бигерәк күркәм, күҙҙәреңдә ғорур, сабырлык, яғымлы һүҙ, тыйнаҡ аҡыл, барыһы үрнәк алырлыҡ. Йылдар һине еңмәһендәр, йәшәү дәрте янһын күңелеңдә. Сәләмәтлек, уртаҡ ҡыуаныстар, юлдаш йөрөһөндәр ғүмергә тип, йөрәк түренән сыҡҡан ҡотлау сәләмдәрен балаларығыҙ, кейәү килендәрегеҙ, йән-йәнсәрҙәрегеҙ бүлә сәрҙәрегеҙ юллай. Хөрмәтле Фәния Абзалғыҙы 85 йәшлек олы байрамығыҙ мөбәрәк булһын. Ғәзиз балаларығыҙҙың изге теләктәрен ҡушып тапшырған йыр бүләктелә ҡабул итегеҙ. Рәхим итеп тыңлағыҙ.
Ир бала йорт терәге, кыз бала өй бидәге. Аллага шөкер, өйебезнең терәге лә ныклы, йортыбызның эсе лә нурлы дип башлана сиратта хат елдары. Уны безгә Ишембай районы Макар авылында яшәүче Лилия һәм Ринат Гыйлмановтар язып ибәргән. Бына түәле 25 ел элек табигатьнең тап ошундай күркәм мәлендә безнең кызыбыз Азалия туды. Дөньяга аваз алды ла бөтәбезне лә йылыһына, мөхәббәтенә сырлана. Уның исеменә холкына тап килә. Директорда Азалия сәскә куагы булһа, гарәпсанан тәрҗемәлә Азалия тынысландырусы, юатусы дигән мәгънәле. Кызыбызның уңыштарына, ирешкән максаттарына карап без дә куанабыз. Уның сәскәләй балкуына без дә шатланабыз. Бәләкәйдән сәмсел, тырыш булып үтте Азалиябыз. Макар урта дөйем белем бирү мәктәбен алтын медалга бетеп, Өфе дәүләт нефтехник университетының бакалавриатында уңышлы гына тамамланы. Кояштай кызыбыз Азалия, безнең күз нурыбыз. Һине туган көнең менән котлaganda әйтер һүзләребез, теләгән теләктәребезнең бер өлеше генә. Бүген һин ата-әсәеңнең яраткан кызы, кияүбез тормыш иптәшең Айнурның хәләл егете. Yeğenimiz Әмирдің әсәһе 25 яшыңды билдәләгән мәлдә без ата-әсәең һиңа ошындай һүзләр әйткебез килә. Кызыбыз, безнең алтын кызыбыз, һиңа илтәбез йөрәк йылыһын, елмаюың һинең якты йондыз кеүек, һинең өсөн дөнья балкыһын. Теләктәрдең изгеләре һиңа, бәхеттәрдән торһын тормышың, язмышыңдың һәр бер мизгелендә дугаларыбыз булһын юлдашың. Кызыбыз, безнең кояш йондызыбыз, күз теймәһен нурлы йөзеңә. Бәхет шатлыктарды Ходайкаем коеп кына бирһен үҙеңә. Азалия кызыбыз, кияүбез Айнур Усман улы менән бүген Салават ҡалаһында йәшәйҙәр. Мөхәббәтле парҙың Әмир исемле улдары ла бар. Ҡәҙерле яҡыныбыҙ кызыбыз Азалия. Киләскәктә лә ғаиләңдең ҡото, усағы булып йәшәргә, ишле балалар үҫтәргә насип булһын. Азалия ашыуға, йорт эштәренә лә оҫта. Уның бөхтәлеге, яҡындарына, туғандарына ихтирамы менән ихтибары хайран итә. Шаян да шул уҡ ваҡытта сабыр да була белеүе ҡалғандарға өлгө итеп ҡуйырлыҡ. Азалия кызыбыҙы, шатлыҡ менән тыуһын һинең таңдар, бәхет үҙе сыҡһын һинең юлыңа. Һин бәхетле, ышан, был донъяла һаулыҡтан да ҙур бәхет юғына. Бөгөн кызыбыҙға ҡарайбыҙ да йәшлегебеҙҙе, үткән тормошобоҙҙы күрәбеҙ. Бәхетебеҙ, уңыштарыбыҙ, маҡсаттарыбыҙ тап балаларыбыҙға бәйле булған икән тигән һығымта яһайбыҙ. Ғаилә башлығы Ринат Ғалиулла улына иш булып улыбыҙ Фәдис торһа, кызыбыҙ Азалия миңә әсәһе Лилия Бәхтегәрәй ҡыҙына иң яҡын серҙәш. Ишембай районы Макар ауылында тыуып үҫкән, бүген Салауат ҡалаһында йәшәгән Азалия Ринат ҡыҙы Ғилманова. Ата-әсәйегеҙ һеҙҙең 25 йәшлек тыуған көнөгөҙ менән яҙған ошо хат һәм ундағы һүҙҙәрҙе ихлас күңелдән ҡабул итеп алығыҙ. Был йырыбыҙ һеҙҙең өсөн. Шул сабыйҙай, саф һәм яҡты булып ҡала алған. Алғанһың үҙеңә йәндәрҙең наҙҙарын, алдын көҙ ишеткән хистәрҙең байлығын. Бөгөлмә елдәргә ҡыш һипһә ҡарҙарын, яныңда һәр ваҡыт мин һаҡлап барырмын. Ҡыҙыҡайым,
Йырларга, бейерге ярата тормыш девизы бәдді бейгі үштәргіті. Бұна шундай тормыш яратусы ханым ул Альмира Яғафәрғыды Насырова. Біз оға яқындарының туған күнімінен құтлау хүддәрін тапшыру үшін үдін телевизор янына яқынырақ сақрабыды. Альмира Яғафәрғыды 1959 елдің 14 апрелінде Қырмытқалы районы Сахай ауылында туа. Мәктәпті тамамлап Башқұрт дәулет университетінің химия факультетіне оқырға ені. Студент елдарында боласақ тұрмыш иптәшін медицина университетінің студенті Рифқат Зөфәр улны сұрата. Яштәрі бернесе ел дуслашып йөрөй, ғаилә құра. Яштәрдің хүйеуін, хүйінісін арттырып, Альбина исемлі қыздары дөньяға келә. Күптә үтмәй атай менән әсәй уға иптәш һеңлеһе Ленаны алып кайта. Альмира Яғафәровна, һеҙгә өлкән ҡыҙығыҙ Альбинағыҙҙың тәбрик һүҙҙәрен еткерәбеҙ. Әсәйем, мин һиңә донъяла ниндәй изге теләктәр бар, шуларҙың барыһын да теләйем. Иң мөһиме сәләмәт бул. Бер ваҡытта ла арыма, талма. Һис сирләмә, гел шатланып үҙеңде бәхетле, еңел тойоп йәшә. Ҡыуанырға көндә сәбәп сығып ҡына торһон. Ейәндәрегеҙ Диана менән Дима ла ҡотларға ашыға. Беҙҙең яратҡан нәнәйебеҙ. Беҙ һине тыуған көнөң менән ҡотлайбыҙ. Гел шундай матур һәм йәш, хәстәрлекле, изге күңелле һәм йомарт бул. Һин гел беҙҙең яныбыҙҙа һәм гел ярҙам итергә әҙер. Рәхмәт тибеҙ һиңә. Яныңда яҡын кешеләрең һәр ваҡыт булһын. Йөрәгеңдә яҙ сәскә атһын. Йөҙөңдән йылмайыу китмәһен. Төркиәдә йәшәүсе кесе ҡыҙығыҙ Лена һәм ейәнсәрегеҙ Аделина тәбрик һүҙҙәрен видео сәләм аша юллай. С днем рождения, наша ненейка, мы тебя очень сильно любим. Хотим, чтобы ты прилетела. Очень хотим, чтобы ты прилетела. Очень-очень-очень сильно. Мы вам приготовим подарок. Дорогая наша и любимая мамочка, и наша любимая Нанеечка, мы тебя от всей души поздравляем с днем рождения. Желаем тебе крепкого здоровья, любви, счастья, успеха в работе. Мы тебя очень сильно любим, скучаем. Береги себя. Хөрмәтле Альмира Яғафәрғыҙы, тормош иптәшегеҙ Рифҡат Зөфәр улыла, бер туғандарығыҙ Венера, Гүзәл Фәһим, һеҙҙең турала тик оло ихтирам һәм ғорурлыҡ менән генә һөйләй. Һеҙҙең мәктәптә өлгөлө уҡытыусы булыуығыҙ, уҡыусыларығыҙҙың имтихандарҙы уңышлы тапшырып, илдең иң алдынғы юғары уҡыу йорттарына инеп китеүе бихисап маҡтау ҡағыҙҙары, рәхмәт хаттарығыҙ әле хаҡлы ялда булыуығыҙға ҡарамаҫтан, балаларығыҙ, ейәндәрегеҙ, оло атайығыҙ һәм әсәйегеҙ Яғафәр Нәсибулла улы менән Әсмә Әсхәт ҡыҙына таяныс булыуығыҙ, тырышып эшләп йөрөүегеҙ, тик алға ынтылыуығыҙ, хатта елдереп еңел автомобилдә йөрөүегеҙ, тәмле ризыҡтар менән һыйлауығыҙ, гел асыҡ йөҙлө, ҡунаҡсыл һәм йылмайып көлөп тороуығыҙ өсөн ныҡ ихтирам итәбеҙ һәм яратабыҙ тиҙәр улар һеҙҙе. Яныбыҙҙа булғаның өсөн рәхмәт, беҙҙең ҡәҙерлебеҙ тиҙәр һәм тыуған көнөгөҙҙә тик изге теләктәр тапшыралар, сәләмәтлек, көс-дәрт, бар хыялдарығыҙҙың тормошҡа ашыуын. Лейла Дәүләтов үзләренә Айдар Аглемов жәткән җырым. Теләк. Базар. Бу теләкләр әзерме?
Был дөньяла иң кыйммәтле нәмә кеше гомере. Әле яңа гына мин яшәйм дип дөньяга аваз салаһың. Кай һарала инде аккан һаудай гомер үзенең оллыгын тиктәләгән елдар менән билдәләй. Бәләкәй сакта һәр туган көндә шатлык, хөйнестәр менән көтеп алаһың. Кидерәк үтәһе зур булаһы килә. Ә елдар үткән һайын әдәм балаһы үзенең туган көндәрен сабырлык менән каршы ала башлай. Артка борылып караган һайын үткән гомер юлдары, истәлектәре күз алдына килә. Узган елдар, үтелгән юлдар заяга узмаганлыгы, гомер гөҙҙәренә ингәндә емештәр инде өлгөргәнме бына шуларҙы әкрен генә барлай башлайһың. Бөгөн яҙа һүҙебеҙҙә яйлап кына гомер йомғағын һүтеүсе 60 йәшлек оло юбилейын билдәләүсе ҡәҙерле әсәйебеҙ Ильясова Шәрифә Зәкәрия ҡыҙы тураһында. Беҙҙең әсәйебеҙ 1964 йылдың 6 апрелендә Йәнсура районының Йәмле оло һүрәм буйында урынлашҡан тауҙар, урмандар менән уратып алынған гүзәл тәбиғәтле Ибрай ауылында тыуып үҫкән. Ауыл мәктәбендә белем ала. Иңдәре лә нығып бөтмәгән ҡыҙыҡайға ауыл фермаһында һыйыр һауырға ла тура килә. 40 йәшендә генә бигертә әсәһе мәрхүм була. Бәләкәй устыһына 2 йәштә тулмай ҡала. Башҡа балалар ата-әсә наҙына төрөнөп ихлас көлгәндә бәләкәй генә гөйө етем ҡалған туғандарын үҙ ҡанаты аҫтына алып тәрбиәләүе лә бик үк еңелдән булмағандыр әсәйебеҙгә. 1983 йылда Шәрифә Зәкәрия ҡыҙы менән Бикберҙә ауылы егете атайыбыҙ Илдар Ғилметдин улы сәстәрен сәскә бәйләйҙәр. Көндәр артынан айҙар алмаштырып, йылдар һиҙелмәйенсә үтеп китә. Тормошоғоҙҙо беҙҙең балаларығыҙҙың тауыштары ла йәмләй төшкән. Һеҙгә йәшәү дәрте биргән. Мөхәббәт емештәре булып беҙ, ағайым Денис һәм мин донъяға килгәнбеҙ. Бәләкәй генә гөйө етем ҡалған ағайҙарым Юлай менән Римде лә үҙ балаларындай ҡарап үҫтерҙе атайыбыҙ менән әсәйебеҙ. Атайыбыҙ малсылыҡта эшләй, хеҙмәте бихисап маҡтау ҡағыҙҙары менән баһалана. Уңған егәрле эшһөйәр йәштәр ең һыҙғанып донъя көтә башлай. Кәртә ура тултырып мал аҫрайҙар, бихисап ҡош-ҡорт үҫтерәләр. Уңған хужабикәнең баҡсаһында йәшелсә емеш еләктәре лә ишелеп уңа. Аллы-гөллө сәскәләре күҙҙең яуын алып, йорт алдын биҙәй. Беҙ балалары һәр беребеҙ тормошта үҙ юлыбыҙҙы табып, уҡып белем алып сит тарафтарҙа ғүмер кисерәбеҙ. Юлай ағайыбыҙ район үҙәге Иҫәнғолда, Рим ағайыбыҙ Ульяновск өлкәһендә, Денис ағайым менән мин Мәскәү ҡалаһында ғаиләләребеҙ менән йәшәп ятабыҙ. Ҡәҙерле әсәйебеҙ, тормош ауырлыҡтарына һынманың, һығылманың, юғалманың. Атайыбыҙға бына тигән ҡатын, беҙгә һөйөклө әсәй, балаларыбыҙға яратҡан өләсәй, ҡарсәй һин бөгөнгө көндә лә. Бәхетте кеше үҙе яһай. Һин дә үҙ бәхетеңде үҙең тыуҙырып, иреңә, балаларыңа, туғандарыңа ла өлөш сығараһың. Киләсәктә лә ул хазинаңдың шишмәһе һайыҡмаһын, өйөңгөл элеккеләй нурға сумып, балҡып торһон әсәкәйебеҙ. Алдағы ғүмер юлдарыңда ла шулай уҡ һау-сәләмәт, күтәренке кәйеф һәм тыуған тыумасаларың, яҡындарың менән бәхетле көндәрҙә үтергә яҙһын һиңә. Һөйөклө һәм һөйкөмлө кешебеҙ беҙҙең. Аҡҡан һыуҙар кеүек йылдар үтә, һис туҡтатып булмай ваҡытты. Һәр йыл һайын тыуған көндәр уҙа, яҡынайтып беҙгә ҡартлыҡты. 60 йәшлек ғүмер менә, йәшә әйҙә тағын 60-ты. Иң изге теләктәр менән тормош иптәше барлыҡ балаларығыҙ, килен кейәүҙәрегеҙ, йән-йәнсәрҙәрегеҙ, туғандарығыҙ, дуҫтарығыҙ исеменән Мәскәү ҡалаһында йәшәүсе ҡыҙығыҙ Әлфиә ҡотлай. Йән белгәнсә йәшәйем, был тормошто тәмләп эсәмен, күңелемә йыйып барам донъя йәмен. Йөрәк менән йәшәйем, бер нимәгә лә бирешмәйем, юлда шатлыҡтар, бәхеттәр өләшәмен. Йәшәү ҙур бәхет, дуҫ туған менән гөрләшеп. Йәшәү ҙур бәхет, донъяға бәхет өләшеп.
والله برهان هذا من ريثان هولقتا ودريك قال سربك وضرب Kuldagi ak ipekten Kızlar güya akışlar Aklık bitul, saflık bitul Yavğın ayda alkışlar Duy kuldagi kigen kızdan Güleşip de ulerlik Duy kuldagi bir günlük mü Duy kuldagi Kuldekter, aktelekter, toyda ömürden, toy kuldegin, kigen kızdan, urana bulhan gil tureda. Toy kuldegi kigen kızdan, güleşip de ulerlik. Toy kuldegi bir günlük mü, toy kuldegi Şipte ulerlik Duy kuldagi bir günlük mü Duy kuldagi gülmerlik Bexil bitul Şatlık bitul, toy kuldagi kiyive İrken diyip, yenin diyip Unutulup hiyüve Toy kuldagi kigen kızdan Güleşip de ulerlik Toy kuldagi bir günlük mü Toy kuldagi Şipte ulerlik Toy kuldagi bir günlük mü Toy kuldagi gülmerlik Тапшырыбызды йомғақларға ла вақыт келіп етті. Һездән хаттар һәм видео котлаулар көтеп калабыз. Белешмәләр өчен телефон 216-38-89. Ә мин һеҙгә барлык ижади төркем исеменән уңышлы көндәр, матур ялдар, һәммәгеҙҙең имен һау булыуын теләп хушлашам. Һау булығыҙ.